Hnub no yog hnub 15 uas lub 4 hlis ntuj na. Hnub no yog ib hnub uas ntuj pos huab kawg kiag. Peb nyob rau sab tom ub peb tuaj nyuam tuaj txog rau lawv lub zos Huab Xais los yog Huaj Xaib, Huaj Xaib, Rib Lem Huais Foob no. Mas kuv yuav muab lawv lub zos no kiv ib lwm los mus rau sawv daws saib na. Kuv yuav thaij lawv lub zos, muab lawv lub zos kiv ib lwm saib los nyob li cas rau li cas. Lub tsev nej pom no yog lub peb tuaj txwm tuag na, yog Yij Ntxoov Tuam tus nyab, nyab Suav tuag. Lub tsev no yog tub Suav nkawd lub na. Kuv yuav thaij lawv lub zos, kiv lawv lub zos ib lwm rau nej sawv daws saib na. Cov tsev nej pom rov sab tim ntej tid yog cov tsev uas Hmoob Vwj na, pab tim uas Hmoob Vwj na, ib co nyob rau hauv kwj ha hauv lawm. Muab kiv los mus ib lwm nej saib. Lub roob no lawv lub tsev rwg nyob puag saum toj saud ne. Kab no pem yog pem Hmoob Thoj thiab Hmoob Yaj. Hmoob Thoj thiab Hmoob Yaj nyob lub roob no pem na. Rov rau sab tid, tiam sis sab tod ploj lawm, saib tsis pom cov tsev lawm, lawv nyob ploj rau tod lawm, tsuas pom cov nyob ze rau lub nqaj roob no pem xwb. Ntawm no yog txoj ncauj ke peb tuaj tshwm na, neeg nyob nres zom zaws, ib txhia yuav mus tsev, ib txhia tuaj nyob sib ntsia thiab. Ob tug no yog ob tug khub nrog peb tuaj ne, peb cov khub tuaj ne, tuaj puag tom Hib Mas tuaj ne, Huaj Mab tuaj ne. Pom tsis tseeb thiab, hnub no los ntuj uas pos huab tsaus thiab ces tsuas pom ib nyuag voog ze li no xwb. Uas muab thaij li no rau sawv daws tau saib, coj mus saib ua dab muag ua dab neeg, tau qhia tej me tub me nyuam hais tias peb tuaj txog lawv lub zos no ib zaug. Tas ntuj li no kaum tawm lub xyoo no nyuam qhuav tuaj txog ib nyuag zaug, tuaj puag thaum kuv hluas xwb na. Tuaj puag thaum kuv hluas xwb, hnub no kuv twb mus tau 12 13 xyoo no kuv nyuam qhuav rov qab tuaj txog ziag no, kuj yog txawv los lawm deb, txawv los lawm ntau, ntau qhov hav xyoob hav ntoo, hav zoov hav tsuag, liaj teb tej vaj tse tej kuj yog txawv los tas lawm ntau na. Tuaj txog lawv lub zos no kuj yog nyob tau kho siab kawg kiag li, tiam sis yog lub ntuj tsis tshav, pos pos huab pom tsis thoob lub zos, pom tsis deb. Lub zos nej pom tam sim no yog zos Mos Loob. Lub zos Mos Loob no lawv kuj nyob tau coob kawg kiag, lub roob tim no roob Hmoob Vaj, roob Hmoob Vaj thiab Hmoob Xyooj nyob ua ke ntawm no. Lawv nyob taum rau lub liaj, lub liaj dav kawg kiag ne. Lawv neeg coob kawg kiag thiab lawv nyob taum kiag. Ib yam tsev nyob tid rau ntawm puag nram ub tuaj kev puag nram dab liaj. No lawv tab tom ua tub zos viab. Lawv ua tsev rwg thiab kis tub zos viab thiab. Tej liaj dav. dav li dav xwb, nplej zoo tas tas, nyuam qhuav tab tom cog nplej tag nrho. Nplej twb ciaj, nplej twb tij ciaj, nplej zoo kawg kiag li na. Hnub no peb los txog dab Xaiv Yaj, dab Xaiv Yaj nyob Moos Loob na, nws lub tsev. Rau tau ib pluag mov peb noj thiab nws tseem muaj dej muaj cawv peb haus thiab. Ib kiab npiab nyob ntawd tseem muab peb haus thiab. Mas uas kuv thaij kom txhua lub zej lub zos li koj tau pom dhau los thiab. Kuv tseem yuav muab lub dej lub cawv peb haus, peb yog kwv tij kwv npawg sawv daws haus tso peb sawv daws pom thiab. Peb haus ib leeg ib qho, ib leeg ib qho kom muaj kev lom zem thiab. Rau tias kuv mas nyob deb deb ces ntev ntev mam tuaj txog ib zaug ces kuv muab lawv thaij rau peb sawv daws saib, kuv coj mus tso rau peb kwv tij kwv npawg sawv daws saib xwb. Ces thaij ib los no muaj me no xwb, ua tsaug. Tus lub npiab, ces uas lawv tseem uas muab dej muab cawv, muab npiab coj los peb haus thiab na. Muab npiab, tus no yog tus uas tseem yuav qhib npiab ua ntej, qhib dej qhib cawv ua ntej rau peb haus na. Ces tseem yuav tso los peb haus, yog kuv mam haus tsis tau tab kuv tsuas muab thaij rau peb sawv daws saib li no xwb. Mas thaij ib los no tas li no na. Ua tsaug sawv daws. Ntawm no peb los txog dab Xaiv Yaj tsev na, dab Xaiv Yaj yog tus no lub chaw dawb dawb nyob rau nyob zos Moos Loob, nws yog cum tuaj lub tsev no. Dab Tuam Xyooj, dab Tuam Xyooj no nws yog uas tus toom taim rau cawv hais no, ib pas cawv peb haus na. Ces uas kuv muab tso tawm li no los mus, hnub no lawv hu kuv los saib dab laug coj kuv los saib vaj tsev thiab, peb ces kuj sawv daws los saib sawv daws thiab. Tus no tso ntsuab no yog kuv yawm txiv hluas, tus tom no yog kuv dab laug yau, dab Tooj dab laug yau, tus tom no yog dab laug thiab, dab laug thiab tab nws tseem tsom maiv tuaj thiab ces ci ci. Tus ntawm no yog yawm txiv Hawj, yawm txiv Hawj yawm txiv Nchaiv. Tus no yog kuv dab Kub. Peb cov khub uas tuaj sib saib, sawv daws sib caum ces cov no kuv thaij li no tias ib pluag mov lawv rau muaj nqaij muaj hno peb noj na. Pas dej pas cawv los lawv rau muaj txiaj muaj ntsig, muaj mov muaj zaub rau ntawd peb noj, dej txiag los muaj, mov zaub, ob qab zaub tsuag los muaj, txhij muaj txhua rau qhov no. Mas lawv kuj muab kuv saib loj kawg kiag, lawv coj kuv los txog los lawv tseem muab lub dej lub cawv peb haus thiab, muab lub npiab, muab dej muab cawv muab npiab rau peb haus thiab mas zoo siab kawg kiag. Tab sis tsis ua li, peb saib li no lawm hnub kuv mam coj mus tso rau nej sawv daws, kuv coj mus tso lawm hnub nej sawv daws mam tuaj qhib saib no na. Ces kuv thaij ib leeg ib pliag ib qho me, ib pliag ib qho me mas coj mus nkiag duab ua ke mas coj mus tso. Zoo siab ntau na kwv tij sawv daws na, nej muab dej muab cawv los tau rau nej haus nyuam na. Ua tsaug nej tab tab koom nej sawv daws na, cov dab laug sawv daws na. Muab los tau haus nyuam xwb na. Zaum no uas peb uas los txog rau dab laug Tooj Kub tsev ne. Txog dab Tooj Kub tsev, lawv txias lawv khiav lawv twg tas lawm ces peb uas zaum no peb nyuam qhuav los txog ntua thiab no xwb, pliag mej mam hu lawv tuaj. Ces tus no dab laug Tooj Kub uas nws yog tus ris tsev no, tus dab Xaiv Yaj, nws nyob rau nram ntawd, peb nyob nram peb. Dab Tooj uas kuv tus dab laug yau, ces uas kuv muab thaij rau peb sawv daws sib ntsib ib pliag. No Yij Tooj ntag na, kuv cuv kiag ntag na, Yij Tooj na. Yij Tooj los xyuas kuv tsev na. Kuv lub tsev ces nqaim nqaim li sawv daws pom no xwb. Coj mus rau sawv daws saib. No yog Yij Tooj ntag na, lub mais no yog Yij Tooj lub. Ces muab sib tham li no, los txog dab laug tsev ces dab laug tseem yuav rua dej rau cov peb haus tab sis peb haus tau ces peb haus ntawd xwb. Kuv tso li no rau peb sawv daws sib cog saib ib pliag xwb, muaj li cas ib pliag peb mus qhov twg peb mam sib saib dua no na yog kuv sawv daws ne. No ces uas hnub no kuv tuaj saib cov dab laug sawv daws, saib cov dab laug sawv daws, cov neej cov tsav sawv daws. Hnub no kuv yuav mus tsev, lawv ua ib pluag nqaij xum kuv na, ib pluag nqaij xum kuv. Dab laug hauv tsev ntag, lub tsev no yog yawm txiv thiab niam tais lub. Tus dab laug tsev yog tus no ntag. Dab laug tsev yog tus no. Tus no yog yawm txiv hluas, kuv tus kwv yawm txiv hluas. Tus tom no los yog kuv tus kwv thiab yawm txiv hluas thiab. Dab laug hlob yog tus no na, dab laug tsev na. Dab laug hlob yog tus no. No kuv muab thaij no rau peb sawv daws tau saib tau pom. Lwm hnub muaj li cas los peb tuaj mus qhib saib ces yeej yuav tsum tawm xwb. Thaij no xwb ib pluag mov ua tau rau peb noj, peb haus, ua xum kuv noj haus ces lawv ua txhij ua txhua, peb noj haus tab sis kuv khaub ceev ces tham li no xwb, muaj dab tsi peb mam sib dua na. Lawv tseem yuav haus cawv los mus thiab, dej cawv los ntau li ntau thiab hais no na.